si Kocek ya penting jangan masih tinggal kurang enek dia kita berempat ke kompleks kita susah ya yaran yang masih direkam gitu jadi ya waktu mengajarkan direku semen lolos kayak di lancar gitu anak gerak jalan paguyangan sampai pabrik jamur kita harus lolos kayak aku senang apa peradaban ya.
sino po nito? Kenapa sih? Kenapa nangis sih? Songom, buat songom. Konengan, buat songom. Oh, nggak tegak-tegak, belok di rumah. Lewat ketanggungan. Nggak lewat tegak. Malah tegak. Kenapa sih, Mak? Kenapa? Yes. Jalan soalnya.
deh. Makanya ada kotor. Berarti nyari nyisir namanya. Pikiran eta ini lain. Nah,